Samuel ni na alian som ni Shiba le peina tu in tua laya Benjamin mi bekhel tapa Shiba min nei migina lo khat hongom kha hi ama in peng kul tumin David sunga tan inei ke ya Jesse tapa sunga gam inei ke hi na in chia tu achia un Israel te o achi hi tua hi chiang in Israel mi khem pe David kyang pan nung ki ku a bekhel tapa Shiba zui u hi a hi hangin Juda mi te in Jordan panin Jerusalem chiang dong akum pi pa u kip takin zui u hi tua chiang in Jerusalem a ina David tung hi tua chiang in kumpi pa in kem ding in anusiat azineu som te la in akivil in khat sunga amau te ko in amau te awak hi a hi hangin amau te lupi lo hi tua hi chiang in amau te akhang lai pi in mei gong nu mei suwa ku a asi dongun amau te ki khum chi phi tua chiang in kumpi pa in amasa kyanga ni thum sungin Juda mi te ke kyanga khomin la nangma ma zong hi la ya hongomin achi hi tua hi chiang in Juda te asam dingin amasa paya a hi zong in amasa tunga akichiam akise sa khengin ama je kai hi tua chiang in David in Abishai kyanga tu in berkhe tapa Shiba in Absalom sangin eite tunga sian na tamzo hongbol ding hi na topa na sem te la in la ama delin tua hi keile ama in ama a dingin khopi muan huai te nga in eite tunga buaina hongpiang sak ding hi achi hi tua chiang in Abishai nunga Joab le Keret mi te le Peret mi te le mi tha hat khem pe payu hi berkhil tapa Shiba adel ding in Jerusalem panin amau te kwan khia u hi Gibeon gam sunga suang tum pia amau te atunu chiang in amau te adon ding in amasa hong pai hi tuin Joab in gal ka puan silin tua tunga akong tunga akigak apai sunga nam sau to akithua kongga khat omhi amai lam mano in apai lai takin anam sau sel hi tua chiang in Joab in amasa kyanga kasangam pa o bang chi chi na hi hiam achi hi tua chiang in Joab in ama aho pi komin atak lam khut to akhamulin amasa man hi a hi hangin amasa in Joab khut sunga om nam sau mulo hi tua hi chiang in Joab in anam sau to apum pi sata ni be sat kul loin agil pi leilaka buak hia hi tua chiang in amasa asi hi tua chiang in Joab le asangam pa Abishai in bikhel tapa Sheba del uhi tua chiang in Joab mi te khat amasa kyanga dingin Joab agum peuma le David a hi mi peuma in Joab zuyun achi hi lamlian pia ama si san sunga amasa kidia in a omhi tua laya apai mi peuma in ama amu chiang in a kholu hi mi khem pe a khol na tua mi pa in amu chiang in ama in lamlian pi panin gamlaka amasa pokhia in ama tunga puan khat akhu hi lamlian pi panin ama akilak khiat chiang in bikhel tapa Sheba adel dingin Joab nunga mi khem pe pai suak hi tua chiang in Israel mi nam te khem pe nokin abeba marka khwa a Sheba pai hi bilkhi mi khem pe ki khomu a ama zuin khopi sunga tumu hi tua chiang in Joab to a om mi khem pe hong pain abeba marka khwa a ama chi u hi amau te in khopi sim na in suang chian pi khat bolu a kulpi lang khata dingu hi tua chiang in kulpi apuk theina ding in amau te in kulpi nuai to hi tua chiang in numei pil khatin khopi panin samin zaun Joab kyanga genun nang tunga thu konggen theina ding in hilaya hong pain chi un achi hi tua chiang in tua numei maya Joab pai hi tua numein nang Joab na hi hiam achi hi ama in dong in ka hi achi hi tua chiang in tua numein ama kyanga nana sem nu thugen te nga in achi hi ama in dong in ka nga hi achi hi tua chiang in ama in tang la in amau te in abel a thu dong sakun chi theu a tua bang in amau te in thu siang saku hi
ke pen Israel sunga tua bangin kilemna ade athuman mi khat ka hi nangin Israel sunga nu to akibang khopi khat suksiat ding na han chiam hi banghangin topa gam lwa bal tum ding na hi hiam achi hi joapin dongin keima in kabal tum ding a hi a ka suksiat ding a hi zongin keima ngai su thidek lo hi tua thu man lo hi a hi hangin Ephraim mual tungam mi belkhi tapa shiba akichi mi pa in kumpi pa David le do hi ama be khong pia in tua hi le khopi panin kanung kik ding hi achi hi tua chiangin tua nu mein Joab kianga enin kul sung panin nang kianga ama lutang hongkilon suk ding hi achi hi tua chiangin ama pilna zangin mi khem pe kianga tua nu mei apai hi tua chiangin amau te in bilkhi tapa shiba lutan khia in Joab kianga lon khia u hi tua hi chiangin ama in pengkul tuma khopi panin amau te ki khenin amilipin a in chia tu a chia u hi tua chiangin kumpi pa kyang Jerusalema Joab a chia hi David uliam te tua lai takin Joab pen Israel gal kap khem pe auk a hi Jehodai tapa Benania pen Keret mi te le Pelet mi te auk a hi Adoram pen Anato na akisem sak te auk a hi Ahilut tapa Jehoshaphat pen Thuchiam te pa a hi Serva pen Layat pa a hi Zadok le Abithar siam pi te a hi Jarmi Irazong David siam pi a hi